Dia bisa nyebrang dia bos. Nanti kalau situ bagus aku nyusul juga bos. Atraksi bosku. Apa aja kalau jatuh. Itu kan jalan-jalan licin bos habis hujan. Hebat ya. Ya lanjut bosku. Menuju spot bosku. Ini habis hujan bosku. Jalannya licin nih bosku. Ini bahaya nih. Wah, airnya coklat bosku. Tuh yang belakang. Tadi kita mau ke sana sebenarnya tempat tadi yang pertama, cuman susah spotnya. Kita cari sini aja lah. Oke, nanti kalau udah sampai spotnya lanjut bosku. Yang pasti kita harus menuruni ini bos. Ini lunyui bos. Lunyu banget. Kini orang gocan so tiboy bos. Lah. Mudun ning jurang ini bos. Nah, spotnya kayak gini bos. Airnya kalau ini harusnya bagus, ini harusnya. Aduh. Yuk lanjut. Mendung gelap banget bos lo. Wah. Mendungnya gelap, mudah-mudahan belum hujan dulu lah sampai kita strike dulu. Oke, lanjut. Mantap. Malah hujan nih bosku. Tuh yang pojok sana lagi strike itu. Tuh lagi strike. Saya belum Nilam bosku, ekor merah bosku. Wah, itu dapat nilam dia bosku. Tuh bos belum dapat nilam dia. Kalau saya belum nyemplungin pancing bos, ini hujan loh. Ini keadaan hujan kayak gini. Ya wes lah, lanjut dulu ya bosku ya. Hujan tambah deras bosku. Di sana itu sampai bajunya dilinting-linting. Berat. Mantap bosku. Dapat 2 dia ikan nilam dia. Lihat tuh. Hujan-hujan bajunya pada tutup kepala. Lanjut bosku. Dapat itu. Sana ada yang dapat ya. Ada 2 yang dapat tuh. Berat. Wah, itu garite. Berat. Itu juga dapat tuh. Aduh, ikan perusuh. Itu juga sebelah sana dilihat dulu itu. Tuh sebelah sana juga dapat ikan perusuh. Aduh. Bosku. Yuk lanjut. Zong. Iya nonton WC. Nanti nonton. Dia dapat ikan nilam lagi bosku. Udah 3 dia dapat ikan nilam nih. Padahal saya di sebelahnya loh. Cing 2000-an. Padahal saya di sebelahnya nggak dapat loh. Kurang ajar deh. Soalnya dia itu bos nggak pakai baju. Jadi dia itu dikasih rezeki ikan, dia hebat juga dia. Lanjut ya bosku ya. Kena ora iwake. Mentul-mentulnya. Kena. Wow, dapat lagi nih coronya nih. Nilam lagi bosku. Kalau ini nilam ini, coba lihat Mas Julang. Kalau ini nilam tuh kan. Dapat nilam lagi, dia udah dapat 4 kalau nggak salah. Aku yang sebelahnya loh bos, tuh pancingku yang putih tuh pancingku lo nggak dapat. Waduh, soalnya pancingku dekat sih, dia jarak jauh, LDR dia. Makanya dapat terus. Ini hujan juga nggak berhenti bos, sudah nggak apa-apa lah, yang penting tetap sobokalan ya bosku. Mau nyebrang bosku, susah cari ikan. Dari siang nggak dapat ikan.
Mantap. Yuk lanjut mancing lagi. Oh, sahabat angler dari Sabang saya Merauke, dari Maumere sampai Wakanda, bos, ketemu lagi, bos. Ini kita udah pindah spot keempat kali, bos. Intro saya udah 4 kali saya intro, bos. Aduh, nggak dapat ikan dari jam berapa ya? Jam 10-an tadi. Sampai ini terakhir di sini kita, nyoba spot di sini. Ya mudah-mudahan kita berhasil lah. Masak ya sampai saya lapar, bos. Udah 4 kali pindah. Langsung aja, bos, soalnya udah sore juga. Langsung mancing ya. Mantap. Tuh. Itu deh. Kecil bosku. Dapat nilem, bosku, tapi itu walaupun kecil nilem dia. Dapat nilem. Wah, ini pembukaan yang bagus ini. Tadi gak dapat sama sekali soalnya. Masuk lah, berarti masih ada kesempatan untuk dapat ikan ini. Oke, lanjut mancingnya, bosku. Akhirnya, bosku, dapat, bosku, ikan apa namanya, ikan nilem kecil, nantian yang panjang ini. Tuh, ikan nilem segini. Ya nggak apa-apa lah, ini udah sore juga dapat kayak gini ya. Mungkin memang kurang hoki hari ini, tapi lumayan lah daripada nggak dapat sama sekali, ya nggak, bosku? Iya. Sip, oke, thank you, lanjut, bosku. Oke, bosku, saatnya kita pulang, bosku. Soalnya hujan semakin deras dan kita udah dingin banget. Tadi hujan deras banget, bosku. Ya maaf kalau hasil hari ini kurang menghibur dan cuman sedikit, bosku, dapatnya. Tuh cuman segini dapatnya, dapat berapa ya, 8 ekor kalau nggak salah. Ikan nilem-nilem sama ikan apa, kayak ikan otek itu, bos. Soalnya gimana, bos, cuacanya nggak mendukung, bos. Ini saya sama teman-teman udah maksimal, udah coba mancing walaupun hujan, kita tekad, tapi kenyataannya memang ya ikannya agak susah, airnya keruh soalnya. Ya udahlah, nggak apa-apa. Makasih ya buat teman-teman yang tetap setia dengan Evangsu Channel. Itu aja yang bisa saya ucapkan ya. Tetap semangat, sobo kalian, apapun yang terjadi. Yang penting mancing mania mantap. Aduh. Lunune. Wis jalane kono lho, Lon. Nang kono ya kan iso simo. Motor kono to? Ah, iya. Asli tak lho. Sarem bete no. Oh, iya. Nyalmu le, Pak. Jauh teko dhuwur sik tak kita undake ya. Ya bete tok. Ye. Harus kesini terus. Coba, kecilmu. Ora. Jalan bos. Ora apa-apa ya iki. Nah, langsung mbok pijak kayune ra. Ora apa-apa. Ora apa? Ya sandal ora apa? Ya, Pak.